Aku sih bukan pemburu kuliner ya atau food vlogger, tapi men ado lokaknyo laju. Jadi dak semua konten aku itu berupa endorsement loh. Kadang-kadang aku ketemu sesuatu yang unik dan pengen bae aku share ke netizen-netizen di alam nyata, alam goib, bahkan alam badukun. BTW, kamu sudah tahu lum kalau pempek dinobatke sebagai makanan seafood terenak di dunia? Nah, kali ini aku dak sengajo nih ketemu sikok kios pempek yang tampilannyo sederhana nian di Pakjo. Idak neko-neko, tapi aku tekanjet nian pas tahu hargonyo murah tapi rasonyo mirip cak pempek-pempek mahal. Pempek Mang Awi yang alamatnyo di Jalan Swadaya 2, nomor 3037, Kelurahan Srijaya, Pakjo Ujung, Palembang, deket kantor JNE Irigasi ini bener-bener lemak men uji aku. Pas lah eh, kalau kamu nak ngirim-ngirim pempek keluar kota untuk keluarga kamu. Idak malu-maluken. Soal pempek tu kan dak jauh-jauh, cuman soal hargo, raso, dan cuko. Dan yang paling penting, tau lah dewek, tau lah dewek, kito ni kalau pacak nak murah, nak banyak, nak lemak. Nah, adon lah dewek oleh kamu eh. Tapi men kiro-kiro cak saro igo beadonan dewek, kamu telepon be Pempek Mang Awi. IG-nyo @pempekmangawi, telponnyo 0822 7801 9734.